Аан дойду таһымыгар улахан бу информационнай технологиялар диэн ааттаан интеллектуал диэн интеллектуальный санаа киириитэ, роботизация диэн өйдөбүллэр киирэн эрэллэр. Этэнэ дьэ биһиги билиҥҥи бар норуот улаханнык түргэнник өйдөөн, улаханнык ылынан түргэнник дьаһаныахпытын наада. Олох үрдээх түргэнник уларыйар. Билигин эти информационнай технологиялар уларыта тутуу үрдээх күүскэ киирэн сибээстээн этиннэ уларыйыыга элбэх информацияны бэйэбит билиибитин көрүүбүтүн хаҥатыа харыннаахпыт. 100 сыллаах иннигибитин көрөрбүтүгэр элбэх уларыйыылар тахыахтара. Бастатан бу биһиги аһылыкпытыгар. Аһылыкпыт төрдүттэн уларыйыа. Биһиги бу холоро сыллар усталарыгар эмтиир эмтэрбит барыта төрдүттэн уларыйыахтара. Билиҥҥи курдук ити үрдээл бах таблеткаларынан, уколларынан буолбакка, балай да комплекснай ис хоһооноох эмп бар буолуоҕа. Ол туһунан эмиэ биһиги балай даҕаны инникини эрэллээхтик көрүөхпүтүн наада. Оннуттан бүгүн бу биһиги сүрүннээн бизнес туһунан кэпсэтэ, бу билиҥҥи кэмҥэ бизнес сайдыытын туһунан, бизнес хайдах буоларын туһунан диэн. Онно этиэххэ наада, бизнеһи производствоны, производство туһунан, тугу оҥорор туһунан толкуйдуур кэм ааһыаҕа. Ол оннук вопростары баһарар судургу буолуоҕа. Ол оннугар бизнес сайдыытын производствоны айанарынан буолбакка, бизнес сайдыытыр бу биһи олохпутун чэпчэтэр идеялар түргэнник сайдыахтара диэн этэбин. Ол аты биһиги бион алтон сеттон сылынан 100 сыл ана иннибитигэр туора бизнеһи толкуйдуур буоллахпытына, оны проект тугун төрдүн төбөтүн урут толкуйдуур буолуохпут. Ол кэнниттэн производство бэйэтэ кэлиэ. Эти улахан улартыы, улахан өйдөбүл, она бүгүҥҥүттэн уже итинник холобура өйдөбүлгэ ханаға бэлэмнэниэххэ наада. Аны производствоны бэйэтин этэр буоллахха, промышленное производство бу филбэ суя сүрүннээн улахан производствоны сайдан кэллэ. Ол ата улахан заводтар, улахан техника туһаныллар буоллаҕына, кэлэр өттүгэр производство хаҥа технология олоҕуран, ол ата хаҥа материалларга, арааһына материалга олоҕуран бу производство размер өттүнэн кыччыаҕа. Уонна производствоны холобура билигин сүүстүү тыһыынчалаах, 200 тыһыынчалаах заводтарынан оннуктары тэрийбит буоллахтарына, итинник производстволар аҕыйаан иһиэхтэрэ. Бүтэр уһугар кыра тэрилтэлэргэ кубулуйуохтара. Тоҕо диэтэххинэ, материалларбыт улахан урукку түөр улахан били тимирдэн, араас тоҥуктаттан боростой остоолбору свая турбу булахына, билин кыра бөҕөт материаллары туһаныы, ордук бут нанотехнология, биотехнология диэннэри хаҥа өйдөбүллэри киллэрэн, ити материалы уларытатынар кыра производствонан дьарыктаныахтар. Уопсай дөлгө бу биһи производстволарбыт материал суотугар, технология суотугар улахан соруктары билин улахан техниканан баар булахтан, ол соруктары кыра техниканан, кыра производствонан баар буолуохтара. Этинник өйдө онон биһиги саха эрэ холора этинниттерге урукку тер били теллere атыланара раабе буолан калуа болана этинниттерге биһи саха эригер толкуйдуох кэриннээхпит. Этини ылыныахха наада. Оннуттан билигин биһиги бу сахабы сиригэр холобура бүйүк күнәхтүрүнэн сир байыттан холобура биһиги элбэҕи туһаныахтаахпыт диэн былаанныыбыт. Ол гынан баран бу кэлэр 100 сылларга сүрүннээн энергетика боппуруоһугар, аһылык боппуруоһугар технологиялар идаҕана бу затратный ороскуоттаах производстволар кыччаан иһиэхтэрэ. Тэһэ экологията ыраас, айылҕатын холор туттуута хаптыта ыраас булуохтаах, аһылык ыраас булуохтаах, уонна энергетика ити бүгүн холору хэлээркэ, бензин курдуктар ороскуоттаабаккара айылҕа биэрэр, бэйэтэ биэрэр күүстэрин табатык туһанан экономичнай уонна илинник хоромньута буох энергетиканан дьарыктыны кэмэ кэлиэҕэ. Онно дьаһаха эрэ балайдаҕаны ордук чуолаан айылҕаны харыстааһыҥҥа улахан биһи элбэх резервлээхпит. Аан дойдуга хака эрэ курдук улахан территория айылҕата тытыллыбакка турар, бэйэтин төрүт айылҕанан олорор территория почти суох. Дьэ бу Саха сирин территорията кэлэр бу 100 сылларга аан дойду, планета үрдүнэн хаамай наадалаах территория буолуоҕа диэн мин бэйэм саныыбын. Аны аҕыйах сылынан, 20 сылынан, 30 сылынан аан дойдуга уу дефицити бар буолуоҕа. Бу уу улахан холобура балайдааны наадалаах буоларын бары билэҕит. Дьэ бу уу аан дойдунан бу киһи иһэр уута, ыраас уу, туһа уу дефицит буолар кэмигэр Саха эрэ онно биир улахан тирэх буолар территория буолуоҕа. Онон биһиги эмиэ эрдэттэн толкуйдаан, билиҥҥи көлүөнэлэр, саҥа кэлбит көлүөнэлэр эмиэ толкуйдуон наада. Аны аан дойдуга ити ууну таһынан аһылык проблемата курутун бар буолар. Урукку да өттүгэр, билигин даҕаны, инникитин даҕаны. Дьол аһылыгы оҥорууга эмиэ проблемалар бар буолтар. Хаҥа өйдөбүлгэ хөптүбэннэрин биһи урук ынах сүөһүттэн эти ылар буоллахпына, билигин аан дойдуга 1 миллионта така тонна эти үүнээйиттэн алаллар. Истибикки буола соя диэнтэн. Ол ирээти улаатыйа. Оччоҕуна биһи Саха сиригэр холобура сүөһүнү иитии күүскэ турар соруктара уруккаттан турар эрээлэр, аһылыкка ороскуота улахан буолан күүскэ хайдыбат. Биһи онон итинник холобура ол искусственный эт холобура потребна холатыр була тоҕо биһи Саха сиригэр холобура оннунан дьарыктаныахпытын сатамак буолуо. Хартан дьарыктаныахпытын сөп. Холобура итинниктери табата көрөр, таба көрөр кэмми кэлиэ. Аны тыа хаһаайыстыбатын сайыннарарга аан дойду билигин сиргэ бурдугу үүннэриигэ сир туга органическай кыаҕа тиийбэт. Сиргэ бар микроэлементтер барта билигин уһун сылларга бурдук араас үүнээйи үүннэриллэн болон ылыллан хаалбыттар. Эннигэнэн ону байытарга удобрениялар наадалар. Удобренияны оҥоруу наһаа күүскэ билин турда. Кэлэр 100 сылларга өссө күүрүө. Ол удобренияны фосфаттан сүрүннээн оҥороллор. Фосфаттартан. Ол фосфат саамай улахан бас билиитин территорията Саха сирэ буолар. Дьэ бу холобура фосфорные удобрениялары, неорганическое удобрение, органическое удобрение оҥорууга хаам улахан базалаах эмиэ Саха сирэ буолар буолан быһыытынан кэлэр сылларга, 100 сыллар истэригэр биһиги эмиэ аан дойду болҕомтотугар киириэхпит. Дьэтинник балаһанялаах олорон холобура биһиги бу аны хотугу сир сайдыыта, хотугу территорияҕа элбэх инники кыахтар баалларын аан дойду билинэр буолла. Билигин уже бу күннэттэн саҕалаан аан дойдуга бу Арктиканы былдьаһыы, Арктиканы дириҥ үөрэтэн инники көрүү күүскэ баратар кэмигэр Саха сирин оруола өссө улаатыа. Онон ити холобур эппитим курдук биһиги Саха сирэ кэлэр өттүгэр табатык туһанан, табатык дьаһанан, биһи бүгүҥҥү чаппыт ону ити хайысхаларынан үлэлиир буоллаҕына, этэргэ дылы, Саха эрэ өссө дириҥ кэскиллээх. 100 сылынан биһиги эмиэ маннык түмсэн олорон эрэ бу биһиги сахалар бу улахан территорияны бас билэ олороммут тылбытын өспүтүн сүтэрбэтибит, дьоһубутун бодобутун сүтэрбэтибит, биһиги ураты омукпут диэн этэр кыахтаныахпыт. Ол гынан баран хайдан олорор таһыммыт бугатан атын буолуо. Дьэ ол иһин бүгүн бу 100 сыллаах былаан туһунан кэпсэтэр буоллахпытына, бүгүн күннээҕи олохпутуттан саҕалаан ол 100 сыллаах былааммытын оҥорорго бэлэм буолуохтаахпыт. Яна буква халыста мин этэрбин итэҕэйин уонна ылынын диэн, толкуйдуохайын диэн, түмсүөхайын диэн, түмүллүөхайын диэн, уонна бу билиҥҥи буола турар араас кыһалҕалар уруок оҥостон өссө хайдар ньымабытын толкуйдуохайын.